coco, coco rallado. ¿Acá no le ponen huevo batido? No, porque la almendra más tenemos que usar más. Si no, no es almendra. Esto es para el frío. ¿Para qué se usa esto, esta Para el bebida? frío, Para el frío. también es nutritivo pues, la almendra. La almendra. Un ponche de almendra. Acá. Ya prueba, hombre, no le doy. Ponchecito de almendra. Es un frappuccino, ¿vale? Un frappuccino de almendra. Ah, fra. ¡Hey! ¡Hey! ¡Qué bueno! Bueno, ¿y el barrio de Pillao? ¿Dónde es el barrio de Pillao? Acá estamos, acá estamos. Estoy en el escenario. Yo represento a las 1000 personas del barrio de Pillao. ¿Y sabían ustedes? El barrio de Pillao de Aija es el más antiguo, por si acaso, ¿eh? Por si acaso. Bien. Y también queremos hacer extensivo nuestro saludo a los amigos presentes, a los trabajadores de nuestra mujer Aija. A ver, presente de la mujer de Aija, qué bonito. A ver ese grito. Vamos. Ok. ¿A dónde están yendo? Todos presentes Hacer la entrada. con la programación. ¿Cómo? Hacer la desde entrada. 8:06. A otra vuelta, ya, voy a bajar abajo ya, para la entrada. Nuestros trabajadores de la MUNI, todos chambeando. ¿Ah? Lo que no me voy. ¿Dónde está el calientito? La entrada de los quesques. Actualmente en Aija, por el aniversario se acostumbra a la entrada de los quesques. No se le ve dónde está ya. Ahí está. Está por ahí los de la Yankee, qué bonito. Graba, video. Yankee Kichón. Ahí tenemos la entrada de los quesques. Ajá, qué bueno. Ahí estaba presente. Qué bien. Ahí está entrando el barrio de los quesques, para lo que es una entrada de la cultural de Aija. ¿Dónde está? Saludos. A mí la vas sonreído. Pues. Me la pasas también, me la pasas para subirlo. Voy a filmar, pues. Ahí es, ¿no? Sí, Con la peinada, sí. el grupo Los Flores. Ya mañana lo edito. Voy a hacer unas tomas. Unas tomas. Más cerca. La palma, happy birthday tuyo. ¡Qué bonito! Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpla feliz, que lo cumpla feliz, que lo cumpla feliz. 86 años. ¡Ay, Perú!
Mucha suerte en las palmas, ¿ya? Gracias. Más cerca, más cerca. A ver, vamos a pasar acá con el señor alcalde, alguna palabra para su pueblo. Señores, un ratito. Señores, yo quiero escuchar esa palma fuerte para el vicealcalde de Aija. ¡Fuerte las palmas! Ahí está, caramba, qué bonito, le tiene su gente, señor alcalde. Vamos a hacer 3 zurros para Aija, ¿ya? A ver, 3 zurros para Aija, fuerte la palma. Esa palmita que suene. Señor alcalde, buenas noches. Bienvenido. Muchas gracias, estimados paisanos, conciudadanos, con el cariño profundo, el amor sincero de nuestra amada provincia de Aija, la perla de las serpientes, desearle un feliz día. Estamos de aniversario, cumplimos 86 años de creación política. ¡Que viva la provincia de Aija! ¡Tres zorros en Aija! Gracias, sigamos compartiendo. ¡Qué bonito! Ahí está la palabras cortas de goles de nuestro alcalde de Aija. ¡Qué bonito! Ahora tenemos las palabras de nuestra reina, por supuesto que sí. Por supuesto Aija. que nos enseña. Feliz aniversario en este día bonito, en este día maravilloso. ¡Fuerte las palmas! ¡En la reina, fuerte las palmas! Ahí está, caramba, los caballeros. Ante todo, muy buenas noches con todo el público presente. Saludarlos hoy que estamos de aniversario en nuestra provincia y agradecer por la participación de todos, ¿no? A celebrar esta noche bonita con la quema de quesque, tradicional de nuestra provincia. Y nada, a celebrar con todo el feliz aniversario. Ahí está. Gracias. ¡Qué bonito! Ahí tenemos la palabra de la reina, por supuesto. Este 86 aniversario que estamos cumpliendo de este gran distrito de Aija. ¡Qué bonito! Nosotros vamos a continuar, a seguir bailando, a seguir gozando, mientras siguen quemando los quesques. ¡Qué bonito! ¡Qué alegría! ¿Qué significa la quema de queso? Invitamos a ¿Qué todos los significa? caseríos que han venido trayendo este Costumbre. como si fuera ¿Cómo? de- Costumbre. O sea, no representa nada. Ya, vamos para la ronda, para bailar. Bailando en los quesos. ¿Cómo? ¡Epa ya! Ya. Se pasó la... ¡Vamos, muchachos! ¡Carnavales, vamos! Voy a grabar a la banda, ¿ya? ¡Qué rico! ¡Esa rodita! ¡Échale con la chela! ¡Arriba los chapis! ¡Los chapis, vamos!
Nos faltan 4, todavía 5, por ahí. ¿A qué hora prenden? A ver, esa ronda. Mira, cómo lo sigue el alcalde. Mira, el alcalde lo sigue. Cinco de la mañana acá, con la gente acá empezando el día de la central de la fiesta. Más acá, más, yo me acerco. ¿Qué hay acá? Están ocupados en la cocina, no creo que están full, mira. Esto es que esa es la... Disculpe, ¿puedo grabarlo? No, sí. ¿Puedo grabar por canal de YouTube cuando dice así? Ah, ya. Visualizamos muchísimo para dar Sí. a conocer un poco, ¿no? Las comidas típicas de la zona. Disculpe, pero le doy permiso porque... Sí. Uy, la yunca, la rica yunca. ya. Es comida clásica de Ancash, la yunca. Sopa De Ancash, de todo Ancash, ¿no? De todos los pueblos. de ahí. Ya. ¿Qué? ¿La yunca es de Aija? Qué bien. Le vamos a saborear. Pensé que era de Ancash, de Guará, de todos lados. Todos dicen que es la yunca. Ah, ya, no. Y el limoncito, trago, también va de trago. Trago, escucha, de todo eso. Esta es la esta, no sirven para todos. ¿Ese avión entrará para cuántas personas? ¿100 personas? No. No sé. ¿Esa olla señor para cuántas personas? La primera vez que venimos acá, hija, aniversario. Están los pollos, Ahí vamos a... ¿no? Unos pollos. Ahí los ajos, mira, los bajos de ajo. Están cogiendo temprano en la mañana. Mira qué pedazo. Eso parece una agua de cebada, ¿no? Agua de cebada. Qué rico eso. Disculpa, van a vender la comida. No, va a entregar. Si no, ¿cómo? Repartir al público. Para los que, ¿A qué hora? Para que desfilen. Para venir, para venir, que al público que pasen, ¿cierto? ¿Y eso qué dijo el que agua de cebada? Agua de cebada. Y ese es para el desayuno. No, es para refresco. Hay que ir al desayuno, pues dice que han repartido para comprar Qué rico el agua de cebada, ¿no? agüita de cebada calientita. Ayer nos hemos tomado un ponche también, señor, buenazo, ¿no? Un ponche de almendras, qué rico. Ponche de almendras. 10 de la mañana. Sí, ahorita nos podemos ayudar a cocinar. Ya, sí. Ayudemos a cocinar, cholo, mucha vaina, estamos pintando. Llevamos, ¿no? Aquí decimos, Ah, es todo. vamos. Bueno, Gracias, mister. Ya, Listo. Marco. volvemos al mediodía, a ver si